Тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы Цӕгат Ирыстойнаг управлени сарӕзта иумӕйаг рейд Дзӕуджыхъӕуы паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ. Бӕрӕг кодтой, нозтджынӕй хӕдтулгӕ чи тардта, стӕй административон ӕфхӕрд чи баййӕфта, уыцы адӕмы. Уыимӕ пайда кодтой сӕрмагонд программӕ «Федеральная служба судебных приставов-ӕй», зӕгъгӕ. Уый фӕрцы иртӕстой закъонхалджыты ӕмӕ ивартӕ кӕмӕ ис, уыдоны. Шофыртӕн ис фадат сӕхи уыцы мобилон уӕлӕфтуаныл бафыссын ӕмӕ уыимӕ базонын, цавӕр хӕстӕ дарынц, уый. Кӕд ӕмӕ афойнадыл хӕстӕ фыст нӕ уой, уӕд та пъырыстыфты федералон службӕ шофырты иварыл 7% бафтаудзысты. Ныртӕккӕ алы закъонхалӕджы ныхмӕ дӕр ис сӕрмагонд технологон фӕрӕзтӕ. Уыдоны фӕрцы дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ базыдтой, хӕсджын цы шофыртӕ сты, уыдоны. Абон ис цалдӕр ӕнцон программӕ, электрон сервистӕ кӕй хонӕм. Адӕймагӕн йӕ бон кӕм сбӕрӕггӕнӕн ис хӕсдар ӕви нӕ. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды нӕ официалон пъырыстыфты службӕйы сайты ис ахӕм хайад банк данных исполнительных производств, зӕгъгӕ. Адӕймаг дзы йӕ мыггаг, йӕ ном куы ныффысса, уӕд дзы сбӕрӕг вӕййы. Кӕцы пъырыстыфты хайады ис йӕ гӕххӕттытӕ, кӕмӕйдӕр хӕс, йӕ суммӕ, стӕй пъырыстыфӕн йӕ адрисмӕ йӕ телефон. Ма адӕймагӕн йӕ бон у бадзурын, кӕннод уыцы адрисмӕ ӕрбауайын ӕмӕ базонын, хӕс дары, кӕмӕй дары, ӕмӕ йӕ афоныл бафидын.